Laujan hari tengah malam nambarendang dian suajuo. Da Kamarudin geser ke dalam bekokok kuyui kesadonyo. Bandalah karya sama alat himbu badan anak tinggal indah pagino sembulungga masalah rapua coy ko nasib sikin ciatuo sembulungga masalah rapua coy ko nasib sikin ciatuo bagira dalam nana banyak minta lagu wai sama lamaku lapit tu hati ede taraga basio indah wai dapet lamo lapit tu hati ede taraga basio indah dapet lamu Allah batiku kami barendang pagerawa lasa malam kowinya ala kincia na usang-usang oi nama numbua nyokayai juo biala kincia dia na usang-usang oi nama numbu ama nyokayai juo oi nana baka andama Allah dia dai bangu urau oi na abadendang oi nanda ulu lai bakincia inilah kalama de eler Japang oi nanda ulu lai bakincia inilah kalama de eler Japang. orang kajai pancari kayu taralah denai ka kayu api nak jale badan kajadi abu padobaanan ko panahan hati nak jale badan kajadi abu padobaanan ko manahan hati. Oi de udah asrial jangan banyak-banyak makan Ella tu dari Sanjung